Агәыҳалалратә фонд «Азҳара» аиҿкааҩцәа хықәкыс ирымоуп Аԥсны адемографиатә проблема аӡбара, ацхраара. Аԥсуа ҭаацәарақәа реизҳаразы, ахәыҷқәа рхылҵларц азы ирымазароуп изықәгәыӷуа, иӷәӷәоу афинанстә шьаҭа. Убри ауп хықәкы хадасгьы иҟаз адепутат Леонид Чамагәуа хантәаҩыс дызмоу афонд анеиҿыркаауазгьы. Жәлар реизара адепутат иҳәоит ари аҩыза ажәалагала апарламент адепутатцәа зегьы еицҿакны адгылара шарҭаз. Афонд ахьарзаҳалалазҵаз рхыԥхьаӡара макьаназы ирацәаӡам. 100-100 000 мааҭ рырҭахьеит 13 аҭаацәара, арзаҳалқәа даҽа 17 ахәаԥшраз ишьҭоуп. Аӡәык-ҩыџьа ахшара змоу урҭ рбара иаҳа имариоуп, аха хҩык, ԥшьҩык, хәҩык инеиҳаны ахшара змоу убарҭ ацхыраара рҭахуп ҳәа ҳгәы ианаанага, абра бжьыҭирала иҳадаҳкылеит абиуџьет, убра иарбоуп ацхыраара 30 миллион убри афонд ашҟа инеиуа, насгьы ҳарҭгьы излауоу ала, нас, попечительский совет рҳәоит, нас ахәылаԥшыҩцәа рхеидкыла ыҟоуп, убра аспикер дахагылоуп, убрантәгьы ашәҟәқәа ҳҩоит, ацхыраара ҳазҭо ауаа ыҟоуп, иахьа ахатә џьабаала миллионки 350 мааҭ ҳхәшәахьеит, убри 13 аҭӡы ироухьеит. Афонд аусура хацыркразы ихымԥадатәу афинансқәа рхыԥхьаӡалараҿы ацхыраара ҟазҵо аилакқәеи аиҿкаарақәеи рхыԥхьаӡара рацәоуп. Имаҷҩым мызктәи зулафахәы уи ахызыԥхьаӡало аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәагьы. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәагьы мызктәи рулафахәы еидкылан афонд ахыԥхьаӡаларҭахь ииаргеит. Иара убасгьы афонд аҟынтә есымза иазыԥҵәо аамҭа нҵәаанӡа аҭаацәарақәа 3000 мааҭ ацхыраагӡагьы роулоит. Даара ирацәаны аҭелқәагьы ирысуеит, изҵаауеит, сара иаразнакала исҳәар сҭахуп, абри аҭыӡҭыԥ ахьаау ауаа ахьнеиша, избан акәзар, изныкыми-ҩынтәыми иаҳҳәеит, аха уажәыгьы нас иззымдыруа ыҟоуп. Сахаров имҩаду 33, уи арепатриациа ахьаау ахыбраҿоуп, актәи аихагылаҿоуп, ухьааҩнало арыӷьарала аҳасаб еилыргарҭаҿы, убра аус луеит Инга Хәырхәмал, убри лҿы инеиуа рызегь дрыцхраауеит, ақьаадқәа уа рацәак аизгара аҭахӡам, уа аира аршаҳаҭга, нас хаҵеи ԥҳәыси шеибагаз рыршаҳаҭга, уи ада акы заҵәык аҩны ирымам ҳәа иԥхьаӡо, абри нас асправка аҭаацәара нас рхыԥхьаӡара ахәыҷқәа ирымоу, нас дус дахьынхо администрациа ақыҭа акәзар, УЖКХ рҳәоит, нас ақалақь аҿы акәзар, уаҳа аус ауадаҩ иалаҳҵом, нас жәамш, ҩымчыбжь рыҩныҵҟа уа еилатәоу ҳахәаԥшуеит, ари нас ишахәҭоу иара акритериақәа ирықәшәозар, хара имгакәа иаразнакала анапахьы ироуа ҟаҳҵоит, насгьы нас иаҳҳәахьеит, уи ҽазнык исҳәоит, шықәсык аҩныҵҟагьы 3-3 нызқь нас ахәыҷы еибаразаҳан аԥара роуа убас нас аԥсара ҳадаҳкылеит. Леонид Чамагәуа иҳәоит, ауааԥсыра иаарышьҭуа аԥарақәа еиҳахар ишышьҭырхуа аҭаацәара ирзыршәогьы. Араҟа иазгәаҭатәуп макьана аҩбатәи нахыс ииуа зегьы ирзыршәо ԥарак шакәу, даҽакала иуҳәозар, аԥшьбатәи иакәзаргьы, 10-тәи иакәзаргьы ииз аҭаацәа 100 000 мааҭ роуп ирзыршәо. Аха ари азҵаара аӡбара афонд анапхгара хықәкыс ирымоуп. Дара ирҳәоит, агәыӷра шыҟоу, хәҩык иреиҳаны измоу аҭаацәарақәа ирзыршәогьы мышкызны еиҳахап ҳәа. Ҿарацәагьы аӡәык-ҩыџьа ахшара змоу изҵаауеит, абри ҳаԥыхьа иҟалома, егьиума, нас ухрацәажәо, нас гәаартыла ирҳәоит, нас ҩыџьа ҳамоуп, ахԥатәи дҳаур ҳҭахуп, абра, абри ҳаԥыхьа иҟало, сынтәатәила, иара сынтәала инҵәо егьиу ҳәа, уи азыҳәан ҳарҭгьы убас ҳгәы иаанагоит, абра ҳалацәажәахьеит, абри иааиуа апарламент ҿыц, нас уаанӡа иҟаз дақәымшәар, аҿыц иааиуа рызегь, ҳазегь ҳаԥсуоуп, ара нагәҭасны далацәажәоит ҳәа сгәы иаанагаӡом, абри аус абра иҵегь иацҵаны аус уатәуп, иара 100 000 ыҟазар, 150-ҿынӡа ишьҭыхтәуп, иҵегь аус уатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Леонид Чамагәуа иазгәеиҭоит афонд «Азҳара» хықәкыс ишамоу, ирымоу афинанстә лшарақәа иахьынӡауала реизырҳара, урҭ ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа рызшәаразы. Иара иҳәоит ибзианы ишеиликаауа, ишыҟоу 100 000 мааҭ ззы иԥара дуум ауаагьы, аха хҩык, ԥшьҩык, мамзаргьы уи еиҳаны ахшара зааӡо аҭаацәара рзы ари цхыраагӡа дууп. Мышкызны иара нас ипотека рҳәоит, нас ацхыраара аҳәынҭқаргьы иҟаиҵап ҳәа, аҳәынҭқарра иҟанаҵап ҳәагьы сгәы иаанагоит, нас уи ҟаҳамҵар ԥсыхәа ҳамаӡам, нас аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит. Хыҵакырҭа змам ауаа ыҟоуп, аҭаацәа ыҟоуп, убрагьы убас сгәы иаанагоит, афондгьы, нас иаҳҳәап, абри ауал наиқәиҵозар, ауаҭах џьаракыр иоуратәы иҟалозар, убрантәи афонд изиашоу уахь, нас аԥара иқәын, аха ахԥатәи дышимаз ԥшьҩык, хәҩык аниоу, анаҩс афонд ахахьы игоит, амни ауал аҳәынҭқар аԥхьа иқәу убасгьы ҟауҵар алшоит, уи иахьа уаҵәы иҟалоит ҳәа са исзыҳәаӡом, аха абра шықәсык, ҩышықәса аҩныҵҟа аус ҳазур, абри Хәыҷык иуадаҩуп, аиаша уҳәозар, уи нас, аха иҳазур, ауаа ҳагәра ргар, аҭаацәарақәагьы рхәыҷқәа рыхшара иҵегьы ирацәаны иио иҟалоит, нас ҳарҭгьы нас иақәҳаргәыӷратә убас алшарақәа ҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, ари ауаа ирныԥшуеит, иахьагьы иубарҭоуп ауаа анҳзааирҳәо ала. Агәыҳалалратә фонд «Азҳар» ахантәаҩы иҳәоит, иахьатәи аамҭазы аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иҵарны иқәгылоу, нас ҳәа иахымгакәа зыӡбара лассы иалагатәу зҵааран ишыҟоу адемографиа аҭагылазаашьа. Аԥшқа ибара иахьа ус имариаӡам, ирацәоуп уи ииҭаху. Ари аус аҟны ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа аҳәынҭқарра ацхыраара ду рыҭараз алшарақәа амаӡам. Даара адемографиа аахәоит ҳәа сгәы иаанагоит, ари еиҳау ус ҳамаӡам, са сгәы иаанагоит, иахьа нас ҳазегьы адепутатра ашҟа ҳаихеит, уаагьы нас иахьа нас иуҭаху, иуҭахым уҩызцәа удгылоит, аныхра азыҳәан нас ашьот аауртыр ҟалоит, уа аҟәрышьқәак урҭар ҟалоит, ицхыраар ҟалоит, ус еиԥш алшара змоугьы абри афонд шаурхармыршҭааит, ажәлар усгьы ҳардыруеит, ҳабзиоу, ҳацәгьоу, убра нас хәыҷык ирыгҳажьыр, ҳалистовкақәа, ҳагитплакатқәа, абри абрахь ииаҳгар, убра иаҳау убас ажәлар ирныԥшуеит, ирзеиӷьхоит. Мчыбжьқәак раԥхьа агәыҳалалратә фонд «Азҳар» аусзуҩцәа даҽа фҭаацәарак рнапаҿы ирырҭеит рбанктә хыԥхьаӡаларҭахь 100 000 мааҭ шиагоз ршаҳаҭуа ашәҟәқәа. Дара авидеокамера рҽацәыԥхьаркуеит, ирҭахӡам ацәажәара. Аха ус хаҭала ианҳацәажәоз ирҳәеит, арҭ аԥарақәа рыхшара ишрыхҭнырҵо, иҭабуп ҳәагьы рарҳәеит афонд аиҿкааҩцәа. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.